Tali, pero mas Samoa raw kamali. Solo ko fisiye. Tali, malo uso. Malo. Kisah mai phía, ông sao mai được vui đấy, sai đấy lì, đâu, ông phía vai sao mua sao đi, vâng, đâu biết phải, cái phía, vâng, Uso, man, I'm so sorry, man. How do I say this? I was born in the U.S. Got it! Born in the USA. I was born in the USA. So, English is my first language, man, and Calify. the only Samoan words I know is sole and uso. Calify. Sorry, man. Got it! Eh, que fie palang? Ku me nga palang gidi. Ko nga ha ulo fa Samoa. Calify. Baka nga kedi. Que fie palang gi ai sa. Calify. While you're here, you know where I can find Jamba Juice? Se pai ele saca, o acumo cangaga, a mãe se me maga, a mãe se me maga. Se pai ele saca, o acumo cangaga.